Suara takbir terdengar merdu dari pengeras suara masjid di dusun Nama Eyang. Kamera memperlihatkan warga keluar dari rumah masing-masing menuju masjid. Dengan hati penuh syukur, masyarakat dusun Nama Eyang menyambut Hari Raya Idul Adha 1447 Hijriah. Sejak pagi hari, warga mulai berdatangan ke masjid untuk menunaikan sholat id bersama keluarga. Kamera mengikuti langkah warga melewati jalan desa. Anak-anak tersenyum sambil berlari kecil menuju masjid. Para orang tua duduk rapi menunggu sholat dimulai. Selamat Hari Raya Idul Adha. Mohon maaf lahir dan batin. Suasana hangat dan penuh kekeluargaan menjadikan Idul Adha di Dusun Namangea terasa begitu damai dan bermakna.